sudah sampai. Di bawah kamu tuh. Action. Good morning everybody. Mama, tadi pas mama ngomong keluar masuk, soalnya di mana? Masa? Coba. Tuh. Hah? Tapi di sini kalau misalnya ada matahari juga tetap dingin pagi-pagi mah.
Masih mau di sini? Atau mau pulang? Masih sebenarnya. Masih apa? Masih sebenarnya. Cuman nanti di sini yang jaga posnya.